Моаршал да шуга, мехкахой. Вай проект дӀайолаеча хана «ГӀалгӀай абат» аьнна видео чутессаяр вай. Укх видео чу вай дувцаргда алапий алар, то есть произношение букв. ДӀадолалуш «э» яха алап хьоахадергда вай. Эггара хьалха вайна ха дезар да «э» яхача алапий алар «я» е «э» яхача алапашта тара доацилга. То есть это абсолютно разные произношения. Э, я, э. «Э» мишта оал, шо дикагӀа кхетаргдолаш, английски абата тӀатовжа ловр вайна. Английски мотт цхьа бахьан кхетабечоа ховш да Apple мишта оал. Apple алац через э. Е apple алац через а. Амма apple оал. Э. Цхьаькха цхьа масал да to act яха дош. Действовать яхар да из. Укхаза а алац вай, act. Е э алац вай, act. Act оал. ТӀаккха иштта алар долаш да to add яха дош. Через э. Э яха алап да цига хьахозаш дар. ТӀаккха укх кхаь дешашка вай ладийгӀача, ховргда вайна «э» мишта ала деза гӀалгӀай меттала. Иштта вай къамаьл дувцача хана цхьа моттиг я цун алар дика хьахозаш. Масала, вай цецдаьнна хаттар деча хана оал вай: «Э, из фу дар?» аьле. То есть, что это было? В восклицательной форме. Цига из произношени дика хьахозаш я. А Инстаграма чу а кхычахьа а гу вайна «э» доагӀача метте «я» е «э» яздеш. Царех цхьадараш хьоахадергда вай. «Даьла раьза хилва хьона» язду «я» алап яздеш. То есть через букву «я». Это неправильно. ГӀалат да из. Цига доагӀар «э» да, цул совгӀа тӀехьа «а» тӀатоха а деза. «Даьла раьза хилва хьона». ДӀаоалача хана-м «Даьла раьза хилва хьона» оал вай. Амма вай яздеча хана грамматически гӀалаташ вай дергдоацаш, «Даьла раьза хилва хьона» аьнна язде деза. ТӀаккха шоллагӀа масал да «раьза я» е «раьза ва». Масала, йоӀ раьза я оал вай. Укхаза доагӀар «э» да яздеча хана, «я» дац. ТӀаккха кхоалагӀдар да «Дала аьттув боаккхалба» аьнна язде дезача метте «эттув» аьнна яздаь гу вайна. Из а нийса дац, «эттув» бац из, «аьттув» ба из. «Дала аьттув боаккхалба хьа». ТӀаккха тӀехьара масал доаладергда вай «маькх» яха дош. Из «я» оттадеш яздеш да дукхачар. Из харцахьа да. «Э» язде деза. «Маькх» аьнна. ТӀаккха «э» яха алап деша хьалха латта йиш йолаш да, масала, «аьшк» — железо, «аькх» — стукач, доносчик, «аькъ» — зверь. Деша юкъе латта йиш йолаш да, масала, «баьри» — всадник, «даьхе» — отечество, «лаьтта» — земля. ТӀаккха деша тӀехьа латта йиш йолаш да, масала, «лоаладаь дошо» — расплавленное золото, «доагадаь цӀа» — сожжённый дом. Иштта уж нийсде дезаш гӀалаташ дукха да, хьадоаладе йиш йолаш масалаш дукха да. Дерригаш вай хьоахадаь а, дагардаь а довргдац, хӀаьта а цхьацца дош нийсдеш, цхьацца гӀалат дӀадоаккхаш, вай мотт нийсбе беза вай, вай мотт лорабе беза вай, из лорабе хьажа а деза вай. ТӀехьа тӀайоагӀача видео чу кхыдола алапаш хьоахаде, уж дувца хьожаргда вай, вай низ ма кхоачча. Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай.